Tuchung 4 days camping akichai kit tan. Anung hi phat ahi ta. Insunga pang ho. Lalo hi jong talou hi ma. Bolam. Bolam. Kati chu ni koi pi. Okay, give me five. Mansah pung e, mansah pung e. Tun Paopun hoimona tui chu hin lan lang. Hoina dingin hin donsah. Hoina dingin hin nu tan. Nga vali la sponsor i bolpeh nu. Sot talou ding. Nia thei o. Nia thei o, so na do o. Kipha bol ho. Agimnei lheh jing tan ahi. Pon thon e. Lunggel se no. Lamkai pui lo na ma. Na toh tu chunga na performance dungjuia na kive ni. Result out nai lou e. A boi boi ni. Okay. Tu changa bugo no la fel pen ten. Nama ta. A fel ji ba selection a mu pi no. Nama ta. Take out your hand. Genesis lo Exodus 10. Vivo lai phone ka pon. Na jong ka pon. Sunga jong ka pon. Ni ka lang man ta. Thase ho la lamkai nu. Nang ve vo. Camera jong video. Ningkang kipost ta. Ove a chowkidar de tive ma teni. Tilang ve no. Lim nan ka ong ni. Tu chunga performance kive ma hi. A final le lamkai langa pui thei. Ala choi ra photo na kam nge. Oh no. Come on, come on. One, two, three.